Zomite, mun tuamtuam ah Zomite a tak ciangin ah kipumkhat ding kilunggulh mahmah in ah, ahi zongin ah kipumkhat loh theih theih in a vaihawm zong khat le nih mah om veve hi. A tamzaw khangnote diakdiak bang ahi zongin ah kipumkhat ding, tua le i tha khauh ding cih bang ahi zongin ah ngaihsutna tampi kinei e. Tua hi in ah, tua zong kipumkhat ding lunggulhna limlim zong pen Khristian vai mahmah khin ci ni. Tua ahih manin ah kilemna le khuavak banga tanna, Zomite in ah koici bangin kilem in ah, koici bangin ah khuavak bangin tang ding cih pen tua thu gen nuam hi hang. Tua hi in Zomite khuavak bangin a tang, a khangto minam i suah theih nadingin ei le ei i hihna mahmah pen i kitheih masak kul hi. Tua i hihna tungtawn in ah kilamto ding, i hihna thei lopi in ah bangmah kisem zo lo, kitangtun zo lo ding. Bang hiam cih leh i minam pen a huampi in ah en leng pen lungsim natna a nei khat tawh kibang phial e. Lungkiatna a nei ci ding maw. Bang hiam cih leh ei le ei ciangah pen kipi mu het lo. Midang i lawmgawlte, i veng a pawmte khat ciangah pen pi mu mahmah, thupi sim mahmah. Tua ciangin ah amau midangte tawh kizopna ah pen ei lauthawng, hangsan het lo napi hangin ah ei le ei kikal ciangin ah pen kihangsan mahmah. Hero kibang kei, kigilo mahmah, tua dan khat in ah om ahih manin ah, tuate i etkak ciangin ah, ei mi Zomite pen lungsim damlohna khat nei hi ngel leng kilawm hi, lungkiat natna khat nei leng kilawm ngel hi. Hangin tua bang lungkiat natna a nei mimal in pen amau le amau kipi muh dang ding sangin ah midangte thupi bawl zaw, thupi sim zaw, amau i kipi muhna ngiat om lo, kineu muh ci ni, kineu sek, midang tawh kitehkak ciangin ah amau pen bangmah ahih lohna pen kimu ahih manin ah, tua i et tak ciangin ah Zomite zong pen a huampi a lompi in et tak ciangin ah lungsim natna a nei phial bang khat in ah om hi. Midangte bek pi mu in ah, thupi sim zahtak bawl in ah ei le ei ciang kitheih ngei loh khat tawh midang khat i zahtak zah in ah zahtakna kipia nuam het lo se hi. Cihnopna, ei mi sungah zong kumpi nasem ahi zongin, mipil misiam ahi zongin ah, mi tampi tak om napi in ah, tuate sangin ah midangte, namdangte pen thupi bawl zaw, zahtak bawl zaw, thupi sim zaw cih bang khat in ah om thei mawkmawk hi. Tua bek tham lo in ah ei mite i limlim nasep ahi a leh a wiphan nuam, a critics pia nuam ngiat zong a kitam deuh ahih manin ah tuate pen i ngaihsut, i telkheh tak ciangin ah kisapna khat mate, khat om hi leh kilawm hi. Tua ciangin ah Zomite in ah i thumei lette sangin ah itna ultungsak zaw hi leng in ah hih zahtakin ah kitelkhialhna om lo kha ding hi. I pu i pate paunak ah ei Zomite pen i kiciaptehna vaphual hi a, tua in ah itna lim a lak hi napi in ah tu hun tak ciangin ah tua itna sangin ah ei kipawlna, i thumei lette, i policy te, pawlpi biakna bang hi leh i doctrines te hong liat zawk tak ciangin ah itna in mun luah nawn lo a, tua i policy te in ah dai hong kai ahih manin ah kikhenna, kihepkhiatna, kinawlkhinna tam mahmah ahih manin ah tua pen pawlpi sung ciang bek hong khawl het lo, minam nasepna ahi zongin ah, gamvai nasepna ah tuate itna sangin ah mun hong luah zaw uh ahih manin ah tua hangin ah tuni tan ciang ahi ci bilbel i hi tam maw cih pen a ngaihsut huai mahmah hi. Pasian thu tawh genteh ni ci leng Pasian in ah ama itna sangin ah a thukhun a thukham hong ultungsak zaw in hi leh mihingte pen Pasian ta, Pasian tawh kizop kik theih nading, i kipawl kik theih nadingin ah a lampi om het lo hi. Ahi zongin ah Pasian ama i thukham a zui zo lo ei mihingte ama itna tawh hong tuam, hong ban kha ahih manin ah tuni in ah tua itna hangin ah eite in ah upna tawh Pasian tate suak kik bek tham lo Pasian tawh a kipawlkhawm theite i hih manin ah, Pasian in ah ama thukham thukhunte sangin ah itna a ultungsak zaw, liansak zaw, thupi sim zaw ahih manin ah ei tua a nungta Pasian a bia Zomite in zong i thukhun tuamtuam, i ngeina tuamtuam, i zuih, i goal tuamtuamte sangin ah itna mah ultungsak zaw in hi leng hih sangin ah kipumkhatna, sepkhop theihna, kalsuankhop theihna om teitei ding hi ci-in ah kei mimal muhna tua hong gen nuam ing. Kipawlna thupi mah hi, i thumei lette thupi lua ahi zongin ah tuate dawn ah itna liansak thei in ah ei upna i zuihte, ei hong pawlpihte bek pom lo in ah ei tawh a kibang het lo midangte, ei tupna tawh kibang lo mite zong geelna, tupna, ngimna sungah inclusive takin ah i pom theih ding pen tua pen thupi mahmah hi. A hang hiam cih leh ei mi sung i et tak ciangin ah ei tawh a ngimna tupna a kibang pha lote pen suikhia pah ding maw, nawlkhin pah ding maw, galbawl pah ding maw, ahih kei leh lengna bawl pah ding maw cih khat in ah Kuakua kipawlna ahi zong tua dan tam sim tham hi. Ahi zongin ah, kimawl siamin, makaih siamin hi leng tuate pen ei lamah hong pan theih nang, ei lamah hong om theih nang, ei sungah inntek hong tang theih nang pen makaite a kuama ciat i a vaipuak, kimawl ding thu le la khat hi ci-in ah, tua gen nuam hang. Exclusion le embrace cih gelhpa in ah bang na ci hiam cih leh vai khat peuh double vision a kiu nih panin et ding a cih pen thupi mahmah hi. Thuman thutak i zonna ah ei muhzia bek hiksan leng midang khat khempeuh nasep a dik lo tawh kibang. Midangte i muhzia pan et theih ding zong thupi mahmah hi. Cihnopna, hih tengah thupiang khat pen ei muh theih kiu lang khat pan bek i et tak ciangin ah tua thu man maw man lo cih kithei lo zaw a, ei muhna ki-ul tungsak ahih manin ah tua ei muhna tungtawnin ah thupukna thukhensanna i bawl tak ciangin ah tua in ah huam kim lo thei gige hi. Tua ahih manin ah hih tengah thupiang khat pen thuman thutak i theih nop a leh a lang kiu, a kiu tek panin en thei in ah tua panin ah khensanna thupukna bawl in hi leng tua thu pen hong namtui ding bek tham lo in ah mikim nek theih thutak zong suak ding ahihna tua double vision, tua gen nuam hang. Tua ciangin ah midangte i tuamdanna, a tuamna uh otherness pen i theihpih, i zahtaksakna, thupi simsakna pen, ei mi sungah i kisap lian pen khat hi ci-in ah gen nuam hang. Cihnopna, mihingte pen khat i om a leh khat, nih i om a leh i muhna, i tatzia, i sanzia pen nih hong om pah ding, mi 10 i hih leh tua dan mah hong om ding, a nek a tawng a kibang ngai ding cih om zenzen lo. Tua ahih manin ah tua bangah a kibang lo muhna tuamtuamte koici bangin ah semkhawm thei ding, koici bangin kalsuan khawm thei ding, a kisap hunin ah pangkhawm thei ding cih pen tua i kibat lohnate, i khala i leh i khala tuamnate pen i kizahtaksak ding, i kithupi simsak ding, tua pen thupi mahmah hi. Tua lo tawh bangmah kisemkhawm thei lo ding. Ei kibatpih bekte tawh kalsuan ding ci leng zong i tha nem mahmah ding. Tua ahih ciangin ah, thakhauh in ah, vangpha in ah, tua ciangin ah, a picing, mate, kipawlna i suah theih nadingin ah ei tawh a kibang lo mite i ngaihsutna, muhna kibat lohpihte ahi zongin ah, khala kibat lohpihte ahi zongin ah, tuate i hihna pen thupi simsak, zahtak bawlsak a, thupi it koihsak ding, tua pen thupi mahmah. I sinthak ding, i hih zawh nai kia le zong hanciam a i kalsuan ding, tua pen a khangtote gamtat luhek zia ahihna tua gen nuam hang. Saint Augustine in ah, "In essentials, unity; in non-essentials, liberty; in all things, charity," a cih mah bangin ah, a thupi pen ah pangkhawm a, tua lote ah, ei thumet le zuina ahi zongin ah, itna ultungsak le lemna in hong zui ding. Tua pen thupi mahmah hi. Germany te i theologian minthang mahmah khat hi. Bonhoeffer in ah, mawhmaisakna cih pen a semkhia dingte in thuakna nam khat hi, ci se hi. Midang khat khialhna i maisakna in ah amau ngah kik ding thu kik ngah lohna a thuakpa in thuak ziau. Cihnopna, kei tungah kibawl thu le la khat pen ken ka maisak a leh tua pen kei thuak bangin ah hong bawlpa pen thuak kiksak nawn lo in ah tua thuakna liuliu kei bekin thuak cihna hi. Tua pen mawhmaisakna i thu uipi khat ci ni. Tua zong a kisam mahmah thu khat hi. Pawl nih kikal ah mawhmaisakna om theih nadingin ah itna mah kisam mah. Tua itna tawh midang khat hoih nading le tua midang khat tawh kizop kik theih nading khualna tawh mawhmaisakna thupi mahmah hi ci-in ah tua gen beh nuam hang. Nelson Mandela i kammal zong hoih dik ka sak mahmah. Tua in bang hiam cih leh, daihna taktak, kilemna taktak i deih leh piang thei lo cih bang om lo hi. Eima khut sungah om hi, ci-in ah na gen hi. Sona a piangsak thu nih om hamtang ding a, daihna kilemna i deih takpi leh tua thu nih gel kihosiamna tawh gualzo ding cih tua hong gen hi. Liberal theologian te in ah midangte kiangah lungdamna thu i gen ciangin ah tangko le hilhna sangin ah kihotuahna in muibun zaw hi ci-in ah na gen hi. Kha thu ah tua bangin ah kilemna om theih nading, Pasian le mihingte kikal ah kilemtuahna om theih nadingin ah ei thu-um mite in ah thu-um lo mite tawh kihotuahna, kihokhopna tua a thupi mah bangin ei hih gamvai nasepna zong tua pen a thupi pen hi lo ding hiam, sepkhop gelkhopna mah thupi pen lo ding hiam ci-in ah tua gen beh nuam lai hang. Tua hi a, Zomite in ah ei Pasian adingin ah Pasian thu um a kici Zomite, kha thu ah innkuan khat ahite, taksa thu ah unau khat, minam khat ahi Zomite in ah Pasian adingin ah khuavak bang a tang ci banga al i hih theih nadingin ah i inn sungah cidamna kilemna hong om loh phamawh hi. Tua tungtawnin ah i Pasian nasepnate tampi tak hong sai kha ding hi. Gentehna in ah ei mite Pasian nasep hanciam mahmah, mission khawng hanciam mahmah napi hangin ah a gamvai thu ah ahi zongin ah thutuamna tuamtuamte ah kinawkna, kisukna ahi zongin ah kithukim zawh lohna, kitot kiselna hong tam lua mahmah in hileh ei thu ei la hong thei minam dang thu um lo mite in ah i thugen pen san haksa mahmah ding, ngai haksa mahmah kha ding uh hi. Tua ahih manin ah eite in ah Pasian adingin ah tehcite i hih laitakin Pasian adingin ah ci banga al, khuavak banga a tang i hih theih nading, tua bang i kithawi laitakin ah i dinmun pen a sitphat huai mahmah thu khat ahi hi. Tua hi a, tua bangin ah ei sungah kipumkhatna, kilemlohna om lo in hileh i Pasian nasepna zong tampi tak a cute hiauh mawk ding ahih manin ah tua ei mi sung kilemna, kithutuahna, kisansiam theihna, kipibawlna, kithupisimna pen taksa thu ading bek lo, kha thu ading, spiritually a zong a thupi mahmah thu hi. Tua ahih manin ah Zomite kilemin khuavak bangah tang i suah theih nading, mi picing i suah theih nadingin ah tua i gen thute, i kibalh lohnate, i sanzia, i muhzia a tuamtuam om kha inteh, tuate ultungsak zaw ding i hiam, i etna ultungsak zaw ding hiam, tua pen thupi mahmah hi ci-in ah tua hong hawmsawn nuam ka hi hi. Nakpi takin ah lungdam.